Butleng, thuso wa kena. Butleng, thuso wa kena. Butleng, thuso wa kena. Afrika Borwa ke yona number 1 lefatsheng ka HIV ke yona e di hulang pele ena le batho ba phelang ka tshwaetso ena ba fetang 7 million ena le batho ba phelang ka tshwaetso ena ba 7 million mme ha o bala batho ba 7 million ba bangata lo feta baahi ba Lesotho baahi ba Swaziland le baahi ba Namibia ba kopane ere ke phete ntweng ere ke phete jalo ka maina a tshwaro mohlomong ile la palong batho ba phelang ka tshwaetso ya HIV ka ro Afrika Borwa ba ka nqane ho milione tse supileng ba bangata ho feta baahi ba Lesotho le ba Swaziland le ba Namibia ba kopane hona le ntho re tlamileng o yetsa hona le ntho re tlamileng o yetsa mme tshwaetso ena e ntse e tswela pele bana ba banana 18 years 24 years 19 years 14 years mo fumana ngwana na le motsele 14 a se a le mmeleng re lokela ho ilwana sedula matswapong ho ilwana sedula matswapong rona tshaba sa Rantsho rona tshaba sa Rantsho mme batho bana ba fumana di ARV mahala mkuru mmuso wa patala ha o ka bala tšhelete mmuso o intshang bakeng sa di ARV ha o ka botsa o tla wa fatshe mo mamedi o tla wa qi fatshe bothata ke bo boholo wa me ho thwe bana ba le modile 18 ho ya le montse 24 ha holo o banana ke bona ba fumanwang ka tshwaetso ena me ke tshwaetso tse ntšha kwano Afrika Borwa 18 years to 24 years re lokela ho etsa jwang Afrika Borwa re ballwa hara naha tsa batho ba sebedisang jwala haholo re a hlahella Afrika Borwa ho thwe tshebediso ya jwala ka Afrika Borwa e a tshosa hara dinaha re hlahella pele mane HIV and AIDS re bela hape re hlahella Afrika Borwa re hlahella pele mane ka HIV and AIDS re lokela ho etsa jwang jwalo ka setjhaba re lokela ho etsa jwang jwalo ka setjhaba mme ke rona batho ba bangata ba batsho batho ba bangata ke rona batho ba batsho re lokela ho etsang re atla ha o tluwa tabeng ya jwala Afrika Borwa iteng ba ra mono ho ya shwa mono ho ya noa mono mme ka dipalopalo re di milione tse 50 le metso e robedi ha o ya bo Turkey mane ke milione tse 80 le metso e robong ha e hlahelle pele ka taba tsa bobutawa ha e hlahelle pele ka taba tsa HIV and AIDS Cuba ena le batho ba di milione tse 12 mme ha no hlahlojwa ila fumana hore Cuba batho ba na le ntshwaetso ya HIV ka ra Cuba ba ne ba sa fete le sekete rona kwa Afrika Borwa ai muso ibile o fana ka dipilisi tsa mahala ene di a tura ke tšhelete dipilisi la le mahala di a tura so batho ba bang ba sa dinweng ba dinka ba di kenya ka tlasa mosamo ba bang ba dinka ba di pata ka tlasa bed pilisi tse turang
tse turang khotso motho mo Sabeletso na mantlha ke molelwa jwale re tlo bua le wena he momamedi hona ka tseno ke kopare ke re bue rona le wena hore na re ka etsa jwang kwano Afrika Borwa ho theola bohale bona bo bokana kana mo letsatsi le letsatsi re fumana ntshwaetso HIV and AIDS momamedi kopa o mmamelo se ke wa ntetsetsa o saka wa utlwa taba ke kopang re bue ka yona re ka etsa jwang ho theola bohale bona bo bokana mo letsatsi le letsatsi re fumana batho ka tshwaetso ya HIV me o thwe ke baneng ba le motsele 18 ho ya mashomeng a mabedi le metso e mene ho bontate ho bomme ntwengwe bothata bo mboleng teng batho ba bang ha ba kula ba na le tshwaetso ena ha ba bui ha ba jwetse ba ratuwa ba bona wa itholela fela motho e ba le kunutu la hae ho tloa mono a kene mane thobalanong le motho a mo tshwaetse mme ba re ke Afrika Borwa e hlahellang hape mo re a hlahella botaweng re a hlahella tabeng tsena tsa HIV and AIDS kore re a hlahella kore mo re a hlahella momamedi ha re a tlameha ho ipata nthwena e bohloko re bua tjena ha re a tlameha ho ipata ke nnete mme bongata ke rona batho ba batsho ke bana ba batho ba batsho ba le motsele shome ba fumana ba le pregnant ke bana ba batho ba batsho ba le motsele shome ba fumana ba ba mmeleng 11 years 12 years ha re bue ntaba e a ke re bue ka tsona ho baneng ho etsala jwang ka rona ke eng ho etsa natso re tshwantse re bueng jwang o tantsetsa ke ona teng mona phaputsing tsa kgaso ke dutse le wena ke ha o ka tlung ke motswalle wa hao o ngwaneso ke bua le wena dumela momamedi a ratehang e re ke tle ke o nke moyeng kutlwe momamedi o moyeng hona jwale dumela ntate Tito ya mme o tlile tabe ke buang ka yona kapa a tshwara jwalo he mme wa ka ke leboa e re ke nke momamedi e monga tshabeletsong ena ya Lesedi FM Thuso Motaung ha fela o tshojolo momamedi o re ha fela e re ke ba le taba ya hae or as long as everything e etswa ka go pepesa le bojwala re tla dula ka bona bothata bona Afrika Borwa le dipina tse seng di bua fela ntate Motaung ka thobalano dipina tse bapalwang dia le moyeng tse bapalwang di televisioning ntate re tla dula ntse re dutse ka ona mathatana botawa ntate Thuso botawa ntate waka ke bona bophelo ba rona ba Afrika Borwa ha re no tswa ntontse ha re no tswa re o mamele le dipina tseo bana ba seng ba di bina hona jwale o mamele le mmino lo ba balance ya le moyeng o mamele ntho tseno kaofela re tla tswa jwang re tlo tswa jwang bothateng bo e mo momamedi o ngotsa re ntate Motaung re di hula pele le tabeng ya bana ba mmeleng re di hula pele le tabeng ya go shapa basadi re di hula pele le tabeng ya botawa re tla thijwa keng gore batho ba se ba kula ntate Tloka Villiers a re tjo ntate Tloka Villiers o tla ka Moqebelo o bone bana ba tawang o bone bana ba tsubang ntho ya no sa irating e bitswang la bubbly a re ke yona thabo ya Villiers eo a re tlo Villiers fela wena ke motso menyane tlo sheba rena ntho etsa ene re wetse le dintho tse tswang ka ntle hodimo tse sa sebedisweng ke dinaha tseo
India kwana ba elwantsha ntwena ya bo babli bo Pakistan kwana bo ka ba elwantsha dititifatsi ke mathata ke fashion ka Villiers di tletse location mona di tletse o mo yeng le Sedi FM dumela go tla mo mtaung bapa ke le bontate ha re bue mo wa ta thata mona re ntshena yona ka go mo re go tsiwe e ntse mathata go ja le tse ka ba yo go nka pele ba ta wa ona ntse ka itsiwa o ga le nka mona wa tlo sheba fela o no ba no ba nyenyana ga rona na go ba le ba tlo go le go ga ba sima go mo manko ntse di jala go fela rona re reng jalo ka batho ba batsho batho ko re metseng mona makešeng a rona re reng rona se re tsaya le bua mo motho go ke wa mogotsa ntse ke wa mogotsa next go ke wa mogotsa so a re tshaba le bua a re tshaba le a go utlwa hona jalo bothata bo re leng ka ra bona utlwa bothata bo re leng ka ra bona bana ba bo 18 years ho ya ho 24 years ngwana o mhlanganyalang tshwantse a ro kgarebe ya hae ha re ye di testing makgetlo le ngwana na tshwantse a ro moshimane ha re ye ditikong makgetlo re tla ya pele jwang ko re ke a botsa re tlo ya pele jwang re tlo ba le bana ba ahang difeme jwang bona ona jwa le tlhoke ya mosebetsi kaka mme re na le bana ba sa sebetseng ba bangata haholo re tlo aha difeme jwang nna taba ke tsebe taba boitshwaro re tlo itshebetsa jwang taba ya boitshwaro a ke tsebe re tlo etsa jwang tšhaba se setso ha ke tsebe hobane ha re bua ka tsona taba tsena batho ba bang ba utlwa bohloko ba bang ba kwata ba bang ba jwang thuso tlo botshabelo tlo bona mohlolo man baneng ba rona bana ha ba utlwi Afrika Borwa e fetwile ntho etsa ntho tse mpe kaofela re etsa jwang ke eng ho na le bothata bo bokanakana ke eng re na le bothata bo bokanakana hey batho kaofela ba lla ka botawa man ntate hle botawa bana ba banyane ba banana ba shimane ba teng mama fubedu mona na ba tla tloela o kula hobane batho ba se ba nwele ba se ba le loso ha o sana boitshwaro mo Durban Reservoir Hill a bua ntate mongara ke mathata ntate a re ke mathata maobane bana ba ka bang 13 to 15 bane ba le pela police station ba tsuba bubbly ena ya bona ba itsuba ntate bana ba 13 years to 15 years hantla o file police station re reng ntate thuso Bethlehem ha o ka bona Bethlehem beke e fetseng itsa utlwa fela mo president o tlo bua mabenkele a jwala ba tlilawa e le line fela ho sontso ho rekwa ntate ka Bethlehem mme itsa ke sheba ntate thuso motaung ka fumana le rona batho ba batsho re entse mela e metelele e mekae re tlo reka jwala or itsa ke sheba kara Bethlehem ka ba ka nka tshwantso ka re ke lo sheba na ka fumana ile motho e motso fela mo re bangata ngwana mme re bangata ka kena Mahikeng bara ko kene Mahikeng Sweding Village o tlo bona Phuza Face re ke fashion bare e ya Mahikeng bare sebaka se bitswang Sweding bare Phuza Face ke fashion beke le beke ke mathata bongata ba bana mono ha ba sebetse empa ntate a ikhona jwala komana Allah ka phirika ka phiritona
a re Afrika Borwa e mong momamedi a re e ka re jwale re kena Sodoma le Gomora ha re ithibeng Sodoma le Gomora ke ya mabenkeleng